Joshua tu siku orang ti diadaka ba tanah Ejip. Ya. Iya ti nya tadi, iya tu siku anak laban maya nya Ejip tu tadi orang Mesir tauka orang Israel nyadi ulun ba tanah Ejip. Reti ke nya tadi, iya ada lebuh sida iya agi nyadi ulun. Ya. Iya ada lebuh sida iya agi nyadi ulun orang ba menua Mesir. Ya, Joshua tu tadi siku anak bansa orang Israel diada lebuh orang Israel nya tadi nyadi ulun. Okey. Iya bepun ari siku ulun. Ya. Iya bepun ari siku hamba, slave. He is the sons of slave. Reti nya tadi, iya anak siku ari orang ti nyadi ulun ba menua Ejip laban maya nya orang Israel agi nyadi ulun. Tang, lebuh Moses mai orang Israel tu pansut ari menua Ejip, 40 taun dia meh Joshua tu tadi ya Orang ti nyadi mentor iya, orang ti ngiring iya, orang ti meransang iya, orang ti dipeda iya mata enggau mua, orang ti selalu bekerejasama enggau iya, iya nya Musa. Ya, Musa. Nyadi ari nya, ari siku orang ti nyadi ulun sama nyadi ulun lebuh sida pansut ari menua Mesir nya ba padang pasir 40 taun Musa Musa. Joshua tu rapat amat enggau siku orang ke benama Musa. Moses ya. Ba padang padang gurun. Ya. Musa Joshua tu rapat amat. Iya meda Musa tu Joshua tu meda Musa tu siku orang ti ulih ngeringka iya, siku orang ti ulih ngajar iya. Nya alai menyadi dalam Tuhan ti nuan nadai mentor dalam pengidup nuan, giga siku orang ti ulih dipeda nuan. Giga siku orang ti ulih diteladan nuan. Giga siku orang ti ulih endur nuan nya tadi bepanggai, endur nuan ti tadi betanya ke penemu tauka bulih penemu. Ya. Jadi tu utai dikereja Joshua. Dalam pengelama 40 taun nya tadi iya belajar. He just an ordinary man. Nitih ke nama utai ti dikereja tauka diasuh Joshua. Ya, semina siku orang ari siku ulun nya nyadi siku orang biasa, pengikut biasa. Ya, siku pengikut ti biasa. Lalu nama utai ti nyadi dalam 40 taun ba padang pasir ti dikereja Musa nya tadi Mata Joshua meda iya. Iya meda baka ni Musa tu pedis. Iya meda baka ni Musa tu diperinsa. Iya meda baka ni mega pengidup iya empu semina bepanggai ba mana ya ti dipakai sida ba padang gurun nya tadi. Ya, semina chukup makai pengidup maya nya ya munyi ke diajar kitai ba minggu nya kemarin. Nyadi di dalam Tuhan. Tanda mukai-mukai ba pengujung laban Lebuh sida nyau deka nuntung ngagai tanah Kanaan, ya, lebuh sida iya nyau deka ngelayang ngagai tanah Kanaan nya tadi, dia Musa ti udah tuai nya tadi lalu mati. Ya. Lalu ba saat nya dia Joshua lalu diangkat ke nyadi ketuai. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus. Enti orang nya orang ti endur nuan bepanggai, enti orang nya orang ti endur nuan beperening, endur nuan besaup, endur nuan ngereja semua pengawa utai. Tang orang ti dikarapka nuan nya tadi nadai agi dipeda nuan. Ya. Reti nya tadi nadai agi di enggau beperening, enggau besaup, enggau betulung ya. Tiba-tiba iya nadai. Nadai dipeda di tisi nuan. Nyadi situasi ti nyadi baka nya mega nyadi ba Joshua. Okey. Lebuh Moses nadai mati lalu ninggalka iya, diatu Joshua, orang ti ngelantik tauka maduka Joshua nyadi ketuai iya nya jaku Allah Taala empu. Ya. Tuhan appoint iya nyadi siku orang ti nyadi pematak bala. Keterubah iya nyadi slave, nyadi ulun. Kedua iya nyadi orang ti nitihka Musa. Lebuh iya nitihka Musa, dia iya tadi diangkat ya, nyadi commander ya. Diangkat nyadi siku orang ti nyadi ketuai sedadu, nyadi siku orang ti mai orang Israel nyadi pematau ya, nyadi pematau. Ti kita meda cherita aku ka. introduction introduce kitai ngagai sapa Joshua ke bendar nya dulu ha dalam sehari tu. Nyadi lebuh Joshua enggau sepuluh iku orang ti datai ngagai menua nya tadi. Semina Joshua enggau Kaleb aja kitai nemu cerita nya. Joshua enggau Kaleb aja tepeda ka utai ti manah. Ya. Joshua enggau Kaleb. Kaleb tepeda ka Gunung Hermon. Ya, Gunung Hermon. Lalu ti nya nya bukit gunung nya tadi manah meh dipeda iya. Ya. Jadi tu nya lebuh sida iya agi ba padang ba padang gurun. Lebuh sida matau din sida jika datai dia Musa nganjur sepuluh iku sepai pemantau lalu ngematauka nama utai ti dipeda ba tanah Kanaan nyin. Tang lebuh sida jika datai din semua orang Israel ti ada ba tanah Mesir mati magang. Tang semina nitihka pansik ah semina 4000 iku orang ti ada ba menua ba padang pasir nya aja ti agi idup. Ya, 4000 iku. Lalu semua beratus-ratus ribu iku orang Israel sekeda sida nya mati ba padang gurun laban sida enda arap. Ya. Sekeda nya mati dia, sida nya udah tuai lalu sida iya enda ulih ngelayang. Lalu 4000 iku rayat menua Israel ti ka ngelayang ngagai Tanah Kanaan tu tadi ya diiring ke siku ketuai ti benama Joshua nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus. Ya, utai ti ka dibai aku ngagai kita baka ke sehari tu. Joshua tu tadi ti kitai meda pun iya semina siku hamba, siku ulun. Ya. Laban orang Mesir, orang ti nya Israel endang semua sida nya ulun. Ha, ulun ba tanah Mesir, ha, ba Ejip nya tadi. Lalu iya enggau setia dalam panah pasir, dalam kekurangan, dalam pemerinsa, dalam pemedis. Iya enda kala nyurut kediri. Amen. Dalam pengurang jaku orang jai, mayuh meh suara didinga. Ya. Mayuh mega sida nya tadi ka pulai ngagai tanah Mesir. Nyamai agi kami mati ba tanah Mesir ari ti mati ba padang gurun. Laban sida nyau deka datai ngagai tanah Kanaan. Nyadi ditu, ba bup Josua bagi satu tu tadi, dia kitai ke tepedaka Josua take turn ngambi alih ari Musa. Lalu lebuh iya ngambi alih, ngelama tu semina meda orang aja, ngelama tu semina bepanggai ba Musa aja, enda entu irau kitai nya. Tang tiba-tiba sekali nuan lalu diangkatka. Ya, sekali nuan lalu dipilih nyadi ketuai. Tauka tebi orang ti endur nuan bepangai, nuan enggau orang bepening besaup dalam semua utai, tiba-tiba orang nya nadai. Diatu nuan mesti sebaik ngidupka diri empu. Ya, kati asai. Lalu Joshua mutus ati semina bepanggai ba Allah Taala aja. Ya. Nya alai jaku Tuhan ngagai Joshua ba pun bagi lima tadi, Joshua bagi satu ayat lima agai semilan. Tu keterubah iya lebuh iya megai pengawa nya dipegai iya lalu ke pengujung iya legi lebuh iya mati iya mansutka jaku tu sekali agi. Okey. Nyadi nya kitai bekenang ke pasal Joshua. Ya. Joshua tu dalam 40 taun sida iya merinsa ba padang pasir, iya setia nitihka Musa. Ti kitai setia ngereja semua utai ba due season, ba masa ti udah diletak Tuhan, Tuhan tetap ngangkatka nuan. Amen. Tuhan tetap ngangkatka nuan. Ti nuan setia. Ya.